Alright guys, let's go Warriors! Let's go! Base 10 tayo sa Warriors pare. Mababa odds pero pinatos na natin. Andiyan na si Kerry. Porzingis, to Pods, huwag ka magtititira ha. Ayan o, unang buslo. Bang! Bang! Unang buslo kay Kerry kaagad. Tama yan, Pods. Huwag mong titira, ipasa mo lang kay Kerry. Yun lang ang trabaho mo dyan. Tagapasa lang kay Kerry. Traveling. Offensive. Nice one, offensive. In-extend mo yung siko mo, pare. Bawal yun, ha? Bawal yun. Ayun, no? Oh, tinulak mo si Doraemon, lagot ka dyan. Pag bumawi sa'yo dyan, pare, ready mo na yung panga mo. Porzingis. Ang lambot din talaga ni Porzingis, pare. Hindi man lang umatempt ng tapal yun si Porzingis. Nakita nyo, nasa likod lang siya. Hindi man lang siya nag-attempt. Nagtira yan. Sabi ko na eh. Bah! X0! Puso ini! Puso yata ini! Backstreet Boys na lang. Uy. Ano ba yun? May kasama pang foul. Pero depensa, wala talaga. Allergic din to sa pisikalan eh. Oh, si Kerry ah. Hanapin si Kerry. Hanapin si Kerry. Nice one. Santos. Porzingis. Libre na! Tang ina naman, libreng-libre na. Nag-alangan pa. Alon ka naman, Porzingis. Ako, libre. Ano ba yan? Timeout ka agad ah. Aga naman. Okay, 6-3 guys. Lamang pa rin tayo, tatlo. Pensa, huwag yung papatresin yan. Hop. Hop. Uli. Uy, naku. Wala yan. Uy, puta, mayroon pala siya. 6-5. Warriors. Itagos nyo na yung race to 10 na yan. May Lakers pa mamaya, oh. Nice one. Santos. Karte mo, Santos. Nice pass. Ulo talaga. Tumama. Yes. Shot clock, 8 seconds. Curry. To Doraemon. Nagsuot ng bag. Bah! 9-5. Isang shoot na lang. Secured ang almusal. Pero depensahan nyo muna yan. Baka mamaya tumbres pa yan eh. Mahirap na. Okay. May screen. Switch Doraemon. Ay mo switch. Nice pass. Ganda ng pasa. Okay, 9-7. Secured nyo na, par. Secured nyo na. Salaksak lang. Wala, turnover. Hala. Oh, no. All 9. Dali pa yata yung race to 10, ah. Nice one. Santos! Sakin mo! Utang inang Warriors to. Sablay mo, pare! Rebound. Sablay mo ulit, pare! Utang inang Warriors. Injured pa si Kerry. Kinanginan nyo, Warriors. Magtaksa lang kayo. Hayop kayo. Damay pa race to 10. Wish talaga tong Warriors na. Nagpaulan ng turnover, gag. Lupit nyo. Tingnan nyo, ban na kayo sa akin, mga animal.